Оскон, кинлы оске туала адями, уг йыро ма пӧртэм осконъёс пӧлын. Туала адями эрикко бере ачиз бырйыны быгатэ, кытчы сое кыске сюлэмыз: исламе, буддизме, иудаизме, индуизме яке христианствое. Туннэ «Малы ке шуоно» программаын вераськомы Инмарлы оскон сярысь. Ӟечбуресь! Передачамы эфире потэ туннэ, чылкыт четверге, Пасха нунал азьын. Пасхаез пусъё уноез удмуртъёс. Кызьы возьмато эскеронъёс, удмуртъёс пӧлысь бадӟым люкетэз православие осконэн уло. Озьы-а со, тодом куномылэсь. Туннэ ми дорын куноын Свято-Михайловской соборысь иерей Павел. Ӟечбуресь, отец. Ӟечбуресь. Тани берло вакытэ уноез удмуртъёс котьку но со вал дыр ни Пасхаез яратоно праздникъёс пӧлы пырто. Озьы шуыны луэ дыр ведь? Ну, вераны кулэ, Пасха со Инмарлы оскисьёслэн туж но бадӟым, тужгес но бадӟым праздникез, самый со кулэлыкез, самый бадӟымез праздник. Соин ик удмуртъёс пӧлын но со праздник асьмелэн туж бадӟым, и сое пумитало котькудӥз но Инмарлы оскись адями. Вераны кулэ, удмурт калык Инмарлы оскись калык. Тани сое городын но чакланы луэ, пӧртэм-пӧртэм черкъёсы мынӥськод ке, котькытын но удмурт калык вань. И мае пусйыны кулэ на, тани шуом, ужаны но кулэ ук черкын. Котькыӵе ужъёс но вань, но удмурт калык асьмелэн секыт ужъёслэсь но уг возьдаськы, уг но кышка, уг но курда со секыт ужъёслэсь. Ужа, кырӟасьёс но трос асьмелэн удмурт калык пӧлын, удмуртъёс кырӟало хорын, тани шуом, черкысь хоръёсын. Соин ик удмурт калык Инмар борды, Инмар доры кыстӥське. Инмарлы осконэз вань, и Инмарен улыны мылкыдыз вань. Удмуртъёс пӧлын но черке ветлӥсьёс тросгес луо, тани мон шӧдӥ, берло дыре черке ветлӥсьёс тросгес луизы. Сыӵеос удмуртъёс пӧлын но тросгес луо дыр. Мар, кыӵе муген меда герӟаськемын со? Адями Инмар доры кыстӥськыны кутскиз. Но али адями валаса лыктэ ни, тани шуом, ку советской власть бырем бере, тани шуом, моч луонлык вал адямилы лыктыны черке. Конечно, соку тросэз адямиос лыктӥзы вал, но аръёс ортчыса кылисез, зэмос оскись адями кылиз, со ветлэ, со черке ветлэ. И соин ик али, тани шуом, ну, тросэз но кыстӥсько, и нылпиоссы но черке ветло ни, пиналъёс но черке ветло, егитъёс но черке ветло ни, со адӟиське. Конечно, мылкыд вань, тросгес мед ветлозы шуыса, но тазьы ке но шумпотоно, адями Инмар доры кыстӥське шуыса. Со адӟиське, тани шуом, бадӟым праздникъёсы, пучы арня яке Крещение, Рождество дыръя, сыӵе бадӟым праздникъёс ке луо, адями уг ке ужа, дырзы вань ке, адями лыктэ, и быдэс черк луэ, и туж трос калык луэ, куддыр даже ветлыны но шуг. То есть адӟиське, адями лыктэ шуыса, тани пучы арняе но алигес вал, и калык туж трос вал, быдэс черк. То есть адӟиське, калык лыктэ, калыклэн мылкыдыз вань лыктыны черке. Со али мылкыдын валаса, мар со сыӵе черк, малы со отчы мынэ, сое тодыса лыктэ ни ведь. Тодыса лыктэ, малы ке шуоно, али ведь туж трос литература но вань, туж трос книгаос но вань, кытысь адями аслыз тодон-валан но басьтыны быгатэ. Собере интернетысь но адями информация басьтыны быгатэ, телевидение но вань, радио но вань, центральное телевидение но вань асьмелэн, да, Союз телеканал но вань, адями али аслыз ивор басьтыны быгатэ пӧртэм интыосысь. И соин ик тодон-валанэз адямилэн тросгес но тросгес луэ. Отец Павел, пумисько-а сыӵе адямиос, кудъёсыз нырысь мукет черке ветлӥзы, мукет осконэн улӥзы, нош собере выжизы христианствое, но христианствоысь кошкыны ӧз ни быгатэ? Сыӵе адямиос вань, и сыӵе адямиос трос, малы ке шуоно, тани евангелистъёс пӧлысь но ми доры лыктэм адямиос трос, таяжы мусульман осконысь но ми доры лыктэмъёс трос. Конечно, буддистъёс или мукет сыӵе пӧртэм-пӧртэм течениосысь но, да, шуиськом, тоже сыӵе адямиос лыктэмъёс вань. Малы ке шуоно, адями ассэ чакла, эскере, кытын кыӵегес, маргес, и аслаз кулэлыкезъя чакла ини, сюлмыз кыске бере Инмар доры, Инмар сое кыске, со Инмар доры лыктэ. Малы ке шуоно, всё равно адями чакланы кулэ. Ветлӥз, ӧз яра, всё равно со лыктэ. И ми доры лыктэ ке, адями кыле ни, адями вӧсяське, адями тодэ ни. И малы ке шуоно, ведь со, тани со евангелистъёс но, пӧртэм сектаос но али гинэ соос лыктэмын ӧвӧл, соос азьвыл но лыктэмын вал. Но малы ке но асьмелэн ведь чыжы-выжыосмы вашкала дырысен малы ке но быръизы та Инмарлы осконэз. И асьмеос но, мыным потэ, матысь адямиосмес но гажаса, анай-атайосмес но, выжы-кумыосмес но гажаса, мыным потэ, быръыны кулэ со черкез, кудзэ, кытчы асьмемыз анай-атаймы вайиз, кытын асьмемыз чукындыризы, кытын асьмелы кинэ ке но, может быть, венчать но каризы, соин ик асьмелы со черке кытчы вайизы, отчы ик мыныны кулэ кадь потэ мыным. Нош кызьы учке черк, тани христианство но язычество сураське ке, шуом, тани Алнаш ёросын, куалаын, луд вылын но вӧсясько, озьы ик черке лыдӟыса, лыктыса, молитваос лыдӟо. Вашкала сямъёс со всё равно кылемын. Сое быдтыны кулэ но ӧвӧл дыр. Малы ке шуоно, ведь язычество тазьы валано ке, быдэс дуннеысь язычество чаклано ке, асьме язычество, удмурт язычество, то есть чаклано ке, всё равно висъяськонэз вань ук отын. И уз лу дыр шуыны, что удмурт язычествоын ваньмыз урод, ваньмыз умойтэм, ваньмыз умой ӧвӧл шуыса, ведь отын тросэз асьмеос чакласьком ук, пичи дырысен адямиосыз дышето, тани шуом, инкуазез но чакланы, да? Тани ведь жаляса верано, ошмесъёсыз но чакласькод ке городын, кыӵе жуг, оло мар но куямын луэ, бук тул кусыпын мар но куямын луэ, но ведь удмурт гуртъёсын пиналъёс пичи дырысен дышетэмын, что ошмес со сётэмын, сое чылкыт вуэз, сое чакланы кулэ, учкыны кулэ, отын жуг-жаг куяны уг яра. Тани шуом, сямъёс но вань ук, сяська куштыны или маке, кыӵе ке турын-куар сётыны. То есть пичи дырысен адями дышетэмын ке инкуазез утьыны, наверно, со урод ӧвӧл дыр. И со сямъёсты огшоры быдтыны уз луы дыръёсын. Тани шуом, адями Инмарлы кыстӥське ке, Инмарлы оске ке, пичиен, пичиен чаклалоз ини, учкоз ачиз, кудӥз солы кулэгес, кудӥз со пайдалы кылемын, кудӥз уродгес со сямен учкыса. Соин ик, мыным потэ, номыр сыӵе уродэз но ӧвӧл дыр, малы ке шуоно, ӟуч осконын но, асьме калыкын но со одӥг оскон мукет осконэн всё равно герӟаське, ӟечсэ отысь но, татысь но басьтыны луоз дыр кадь потэ мыным. Инмарлы оскон валамон ик капчиенгес пыӵа ведь анай кыл пыр. Тани ми ар талэсь азьвыл лэсьтӥмы вал Ижкарысь Свято-Михайловской соборлэн улӥ храмаз котькуд арнянуналэ 7 часын ӵукна удмурт кылын службаос ортчо шуыса сюжет ар талэсь азьвыл. Чапак тӥлесьтыд интервью басьтӥм вал соку. Кыӵе югдур луиз туннэ, вераськоме ойдолэ та сюжетэз учкемы бӧрсьы. Раиса Таланова кузпалэныз ӵош ӵукна 5 час котырын потэ. Сюлмыз кыскемен куинь пӧртэм транспортэн черке вуэ. Инмар асьме сярысь сюлмаське но, адями ачиз уг ке со доры мыны, ведь сое со кужмын уз ну. Аслыд малпаны кулэ, кызьы улкод али дунне вылын, кызьы сояз дуннее мыныны малпаськод. Татын-то улэм понна эшшо улӥськом, а сояз дуннеын туж кышкыт гожъяло святой атайёс. Ответ сётоно луоз улэмед понна, кызьы улӥд, мар верад, мар лэсьтӥд. Та улонын люкаськем сьӧлыкъёслэсь куштӥськон но сюлэмшугъяськонъёсты буйгатон понна адямиос черке кыстӥсько, чылкытатӥсько. Тани исповеде адямиос лыкто ке, сьӧлыкъёссэс вераны, тодо ке удмурт батюшка шуыса, удмурт священник шуыса, соослы капчигес вераны но, соослы удмурт кылын, удмуртлы вераськыны но капчигес, собере сьӧлыкъёссэс но удмурт кылын вераны капчигес. Малы ке шуоно, тани тросэз верало: вот мон пе быдэс улонме пе улӥ, кызьы сьӧлыкме но вераны уг тодӥськы вал шуыса, ӟуч кылын. Туала удмурт службаослэн историзы кутскиз Михаил протодиакон бордысен. Отец Михаил Священной Писаниез, Евангелиез, службаез удмурт кылэ берыктӥз. Куинь ар талэсь азьвыл Ижкарысь Крестовоздвиженской черкын нырысьсэ удмурт кылын служба но чузъяськиз. Бӧрысь удмурт калык вӧсяськиз Казанской соборын, табере Свято-Михайловской соборлэн улӥ храмаз. Удмурт кылын служба ортчытъямын вал ини азьынгес ини, 100 арлэсь талэсь азьвыл но, тани шуом, Вятской губерниын сыӵе вӧсяськонъёс вал, Казанской епархиын берыктэмъёс вал, удмурт кылэ берыктэмъёс. Ведь царской Россия дыръя соос сыӵе муртъёс вал, валало вал кивалтӥсьёс, что Инмарлы оскон кул быдэс калыкъёсыз. Калыкез со вакытэ огазеязы одӥг осконэн, Инмарлы осконэн. Калыкъёслы со осконэз пыӵатӥзы вордскем кылзы пыр. Туннэ удмурт калык но вордскем кылыныз Инмарлы вазиськыны быгатэ. Служба черкын ӵукна 2 час котыр кыстӥське. Луонлык вань сое быдэсак удмурт кылын ортчытыны. Озьы ке но куд-ог люкетъёсыз ӟуч кылын ик мыно. Ӟучъёс лыкто ке, дышемын ни, шуо, черке ветлыны, соин ик милям мукет черке пе мынэм уг пе поты шуыса, сыӵе вераськонъёс вань. И соин ик ми соослы но валамонгес мед луоз шуыса. Югдур воштӥськиз-а, удмурт кылын службаос азьвыл сямен ик ӵукна улӥ храмын ортчыло? Удмурт сямен служба озьы ик улӥяз храмын ортчоз, но али 8 часысен ӵукна и быдэсак удмурт кылын луоз ини. Азьвыл, тани шуом, та сюжетын но верамын, служить кариськом ке вал ӝыныё славян кылын но, удмурт кылын, али быдэсак удмурт кылын луоз ини. Ну, татын эшшо одӥг пол пусйыны дыр кулэ дыр, ку соос ортчыло? Арнянуналэ 8 часын ӵукна. Озьыен, котькуд арняе, котькуд арняе, котькуд арняе 8 часын ӵукна. Ижкарлэн матын улӥсьёс но лыктыны быгатозы 8 часлы ӵукналы. Тани вуэ Быдӟым нунал, Пасха. Та праздниклы сӥзьыса удмурт кылын служба озьы ик радъямын луоз-а? Пасха, тазьы тани шуом, чаклано ке, со луэ уин 12 часысен, крестный ход но луэ, мар но луэ, но милям таяз тани шуом, удмурт кылын служба луоз ӵукна 8 часын. Сыӵе служба тоже озьы со луэ, арнянуналэ тани шуом, Пасхаез пусъён нунал озьы луэ, уин но, ӵукна но. Вот ми тани удмурт кылын служить каром арнянуналэ 8 часын, со интыын ик удмурт кылын служба луоз Пасха нуналэ. Ну, таин программаез но йылпумъяны луоз ини, учкисько мон часъёс, дырмы йылпумъяське шуыса. Быдӟым нунал, Пасха, со быдӟым праздник вань православие осконэн улӥсьёс понна, ведь озьы ик, мон шуысал, вань удмуртъёс понна но бадӟым нунал, Пасха, со быдӟым праздник. Кыӵе сӥзёнъёсын вазиськысалды тӥ учкисьёсмылы? Инмарлы оскись калык, тани шуом, со Быдӟым нуналэз туж возьма, малы ке шуоно, ведь со радъямын ни, сое асьмеос маин визиськом, возьмаськом визьыса. 48 нунал визён дыр луэ, отын сиськытэк, маратэк, но тужгес но пайдаез луыны кулэ асьмелы со сьӧлыкъёслэсь куштӥськыны. Адями со нуналъёс куспын зэмос визяз ке, сьӧлыкъёсызлэсь куштӥськыны тыршиз ке, тани шуом, курадӟыса ке но, ассэ кызьы ке но чылкытатыны выриз ке, солы со Пасха пумитан нунал туж шумпотымон луоз. Малы ке шуоно, со тыршиз, со мар ке но лэсьтӥз, со чылкытатӥськыны ӧдъяз, Инмарлы матэгес кариськыны ӧдъяз. Соин ик со Пасхаез пумитан солы туж шумпотон луоз. Озьы ик, конечно, вераны луоз, асьмелэн малпаммыя ваньмыз уг лу, кытын ке но шекъёсмы но вань, кытын ке но ум но быгатӥське, кытын ке но асьмеос лябмы но вань, но озьы ке но всё равно та Пасха со асьмелэн туж бадӟым, туж возьман сыӵе нунал, и сое котькуд вӧсяськись адями, Инмарлы оскись адями сое возьма. Соин ик та Пасха асьмелэн, азьло ик мынам ӟечкыламе потэ адямиосыз та Быдӟым нуналэн, со Быдӟым нуналэ адями мед лыктоз сьӧлыкъёсызлэсь куштӥськыса, чылкытатӥськыса, пичи ке но Инмарлы матэгес кариськыса. Нош тани визян сярысь кыл поттӥды, кӧс утён сярысь. Кин ке но кӧс уте, тырше озьы сиськыны черк куронъёсъя, шуом ни, ведь, но черке уг ветлы, сое визянэн лыдъяны луэ-а, уг-а? Ну, луоз дыр, малы ке шуоно, ведь ӵемысь, асьмеос тодӥськом, кудӥзлэн адямиослэн ветлэмзы уг лу. Тани шуом, соослы черке лыктыны туж шуг. Яке тазалыксы ӧвӧл, яке ветлэмзы уг лу. Сыӵе адямиос вань, сыӵе адямиос трос. И соослы, конечно, если лыктэмзы уг ке лу черке, гуртазы вӧсяськыса, малпасько, Инмарлы со пайдаё луоз, асьмелы пайдаё луоз, и Инмар кылоз соослэсь вӧсяськемзэс. Собере тани шуом, котькуд гуртын асьмелэн ӧвӧл черкъёсмы, да, и луонлык ке ӧвӧл ке адямилы лыктыны, гуртаз вӧсяськыса, солэн тоже пайдаез бадӟым луоз. Адями вань-а луонлык черке лыктыны, ӧвӧл-а, но всё равно адями вӧсяськыны кулэ, потому что Инмар всё асьмемыз всё равно кылоз. Инмар асьмелы, Инмарлы вазиським ке вань сюлмысьтымы, Инмар кылоз всё равно. Тау, тау ми доры лыктэмды понна. Туннэ ми дорын куноын вал Свято-Михайловской соборысь иерей Павел. Тау, отец Павел, дыр шедьтыса вуэмды понна. Инмарлы тау, Инмарлы тау. Нош вылез, малы ке шуоно, программа эфире потоз арня ортчыса, ог дышем дыре ик. Ӟеч луэ.